Gusto latibyan! Get ita! Adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka unay umabuso, no di mo kaya ti mairubo. Tampok dito'y programa tayo. Gusto latibyan! Bayaw! Agbalbalsig ka mo't gayam. Ay, un ipag. Ada ka di ibagam kanya? Ay, busy ka mo't gayam, bayaw. Agpakpakaasi ako makan ka nga imanehong di kutsime. Tadabit mapan ko gatangan iji ilay. Ay, kasta ka di ipag. Alang ron. Urayan na ko ni Jibalayaw, tagpuli sa labi Ay, agyaman ak nga road, bayaw Waldo. Imaneho ka no di kotse ni ading mo, baby. Iso nga nagpuli sa ko na. Si kamanan ti mangi maneho iti kotsena? Saan mo pa'y analpas di balbalsigam? Mabitla siguro mapan gumatang iti masapsapol da. Ituloy ko intun madamdamat agbalsig ba kahit? Una, ngam una umit di kabsat ko ngam ti trabahom dito'y balay. Bakit? Jak kayat nga dama ibagadag iti kakabsat mo kanyak. Iso nga no anyamot ipatrabaho da akit aramidag ah. Pimanaw ngamin di asawa ni baby. Gaputaad da saan daan nagkinaawatan. Ita, sikat agmaneho iti kotseda. Bebe amlata ka din. Tinapatag, makatulong nga kinawan ti sabali ang maibagada kanya. Ay, mapisina ko na. Nagbayag mo ten arumor iti day tamon ni pag baby. Sapay nagaduti na bate at trabaho ko di balay. Kita akman ti oras. Ah, talo nga oras ko gaya man nga agur-uray. Ay, sa dinong iti... ay, antay tama gaya man. Isong tagturong diti nagparkingak. Ay, awan mo't imot na ginatang na. Anya nga iti inaramid na di tamol. Tapay ang nagbayag. Purayak latan. Ay na. Ay, agyamanak. Nakapanganak mo langan, Rimay. Apay, di nakapinakan ni baby akabsat ko? Talo nga oras yun ili. Saan nga rod? Nabisina na ka talaga ng ururay kan kwa na. Kat anya nga'y dagiti ginatang na ijay mall. May sa lipstick, kan sabon, pagpapudaw. Anya! Day talaang tinapan na ginagara ijay mall kat bimayag kayo iti talo nga oras. Ay, tsaka mo iti tayo kabsat mo. Kunak ano, mabiit kami lang. Tayo sumutimbaga na. Aglablabusan day ya baby. Isumat lagayam a pinanawan ti asawa na. Gapo iti kasjay nga ugali na. Naglay nga gibaon. Imbag kumamot no addatangdan mo anang imaneho iti kotse na. Baybayam ka din. Tinapatag, nakatulong akin kwa na. Wen angam nataktak ka iti trabaho. Ado pa'y timabalin mong aramidan dito balay. Di ka lata nagsasao, bakit? Nasingpot ka ngamin unay ka. Iso analakada ka nga ibabaon. Ulitak manan nga ibaga bakit? Makibagaya kadagiti pamilyam. Tapno awan ti ibagbagada kanya. Nagaramidak iti kulungan ti manok. Sayang dagiti kayo. No maitambak la di taigin. Ay, haramidak laga na kulungan ti manok ko. Waldo! Ay. Da kayo magayam. Tatang. Wan barok. Adamat gayam ti aramidam. Uwintang. Agar-aramidak iti kulungan ti manok. Apay, aday bagayaw. Kumaa, ngambisi kamat gayam. Bagayaw latan tatang. Anyang aminday jay aya. Imanihom kumajay tricycle may. Tadamapan ko gatangan ijay ilay. Ah? Mabalin ka day? Sige tatang. Ituloy ko intun madamdamat yar aramidag. Ay, itulod kayo pa nga rod, iti papanan nyo. Ay na, agyamanak, barok. Nay, nakapulis ka manan, Waldo. Adda ka di manan papanan ni baby akabsat ko. Ni tatang ti masidig kanyak itay. Imanihok ka no ti tricycle data at dabiit gatangan na iji ilay. Angam kasanon jar aramidam akulungan ti manaw. Kaya ituloy ko intun sumang petak. Ala, mapan ka nga rudan. Ang mga nuur-urayan na kan ni tatang. Uwan bakit?
Tatang, kunat no iji ili ti papananta. Dito'y matpalutan. Juan Waldo, di mo ibagbaga ka ni Rimay nga anak ko ang makipalpaluta. Anya? Agungat dayjay no maamuan na ang makipalpaluta. Limad lang tiyo umay ko ditoy. Ano nga rin tatang? Panawan kan dito'y palutan. Tadupay ti aramidag iji balay. Ay, di ka pumanaw. Awan ti pagluganak nga agawid no panawanak. Nagsubliak lang, tatang. Panagkunak, mabayag ka pa dito'y palutan. Ay, saan? Urayan na ko, Waldo. Dito'y tan nga agbalmalaw. Anya? Kunak man no itulod mo laang ni tatang ijay ile. Ngam apay arabi imot na nagawid kayo. Bakit? Langampay tinabambanog. Anya ka di ayati inaramid ni tatang ijay ile. Ha? Ay, kwa. Dalaki na sarita na nga mamuna, bakit? Anya? Nakisarita laang ngam nadanon nyo ti rabi eh. Ay, huwag bakit? Makabanog magamit aguray aging gatrabi. Diyak pa'y naituloy ti aramidak akulungan ti manok. Ay, una yan da ito'y apa ng singada kan kawaldo. Imbag kumamit ano sukatan da ti bambanog mo. Bye-bye amlatan, nga oray di da sukatan ti banog ko. Tinapatag, makatulong ak kadakwada. Tanda niya akong nalpas di aramidak akulungan ti manok. Nalpas ko kumaday ito yan, no di naksiningan ni katugang ak edi kalman. Nagmalmalam kami kiti ni palutan. Bayaw Waldo! Woo! Eh, sika magayang bayaw jujaw. Wen, bayaw! Oh, busy ka maggayam. Ay, huwin. Agararamidak iti kulungan ti manok. Apay, aday bagam. Adda ko mabayaw ang busy ka mat. Di bagam latan. Anya nga minday ta. Saan ka di nga mong tagpukis bayaw? Ay, uwin bayaw. Amaw. Ang saan ako na nga expired. Apay na damag mo. Ipapukis ko kumat dagiti talo aputot ko bayaw. Anya. Nagpuskol nga minan dagiti buok da. Nagninaman nga min ti bayat ti pukis si Ili. Iso si kalaangan ti mang pukis ka dagiti talo aputot ko bayaw. Ha? Oh. Mabalin ka di bayaw. Ita ko man, tada papanan mi nga agaama. Sige. Ituloy ko. Ito madamdama ti raramidag. Mabait lang nga raw. Inakalaan di kartib apag pukpukis ka. Nay, apay day takartib apag pukis. Asino ti pukisam Waldo? Dagiti putot ni bayaw Jujo. Mapanak iji balay data pukisak dagiti ka anakam. Kasanon jar aramida makulungan ti manaw? Ituloy ko to ay ton madamdama. Ay, una yan. Di mo matlamalmalpasan ter aramidam. Gapu iti panang singadakan ka. Bye-bye amlata ka din. Tinapatag makatulong ak. Kinawan ti maibagbagada kanyak ana ikamang. Bakit? Ay, nagsingpot ka talaga, Waldo. Day talangan ti mabalin ko ang maitulong iti pamilyam. Awan mati kinabak nang ko ang maitulong ko kadakwada. Iso nga anusa kon no anya ti ipatrabaho da kanya. Just kay, nabanog ako. Kunak no talo lang ti pukisak. Piton tinalpas ko a pinukisan. Sakso man mo din Anda pa'y 5 anak kapila kakabagyan ni Bakit. Guwapo Kanya katan charamida. Mabisina ko. Di nakmut ikanan iti meriendak ni Bayaw Jujaw. Ay, Nakatugaw mutlatan ay jisango ti balayda. Uncle! Siya kung ti sumaro na po kay Sam! Wen, mabitlang! Di ka giino na, tapukisan ka amin. Ay, just kay. Kabalak pa nga tapukisan amin ida. Oh, apay nga itakala ang asumangpat. Maluman. Agsapa itay napan ka nagpukis. Nay, mulmulagatan nakmatlatan, Waldo. Apay? Diyak kabala ng tiyagsaw, bakit? Anya? Kaya't kung tiyagida dito isupa. Ay na. Nagida ka mat ngagpaysaon. Ay na. Ay na, langampay tinabambanog. Talulaang mat nga ubing ti pinukisam. Anya talo. May sa dosino ti pinukisa nga ubing. Anya? Kakabagyam amin ida. Ay kating kapay nga rod mga na. Nakaluto akon. Mabisin ang kanusaan ka amangan. Ay,
nagurukan ti asawa. Kaasimat ang mabambanno. Tatang, di kay mat unay umabuso Mabambannog mat ni Waldo ala ka ikaw. Kasta unay abannog na di kalman. Saan matunay, Remy? Ay natatang amok ti ugali ti asawa. Iso anak ko nakadi kay umabuso iti kinasingpet na. Ha? Daytoy ti tandaanan nyo apagsasao ako na. Di ka unay umabuso, no di mo kayat ti mairubaw. Anya? Nasingpet ngagpaiso ti asawa, tatang. Ngem no iso ti makapungtaw. Ha, jakto malapdan. Oo, adulamin day tanga ibagbagam, Remy. Jak tupay nakita nagreklamo ni Waldaw. Kaluto kan ba kahit? Dandanin lakay. Mabiitan daytoy ang malutaw. Sayot nga ron ni mabisi na kaon. 5 pa'y siguro a minutos na lutaw. Rimay, Waldaw. Ay simura kaklatan dito balayaw. Gaputan nakalukat matiri daw. Nanang, ayos laang. Adda ka di ibagayaw. Ay, agpatulong ako makan ni Waldaw. Mapan na kumabagkatan jay linabaak ijay karayan. Naglaba kayo iji karayan, nanang? Wen, Waldaw. Ay, nagadong aming jay linabaak. Iso ajak mat maimot amin. Awan mat nga ron ni tatang yaw kandag iti kakabsat yaw. Mada siguro na pananda. Sige, nanang. Mangal dawak labiit. Ay madamdamakan ton amangal daw. Ay bagkatam labiit jay linabaak ay awid ijay balay may. Ay saan kamutkat nga agbayag? Sige nga ron, nanang. Pag iso, malutluto dyan si Dain may. Ala, mapankalatan, taurayin ka amangan lakay. Sige, bakit? Ala, mapantay nga ron, nanang. Kunak man nalpas kayon ang naglaba. Ay, talupay mat abat siya ti gaw-gawan nyo alupot, nanang. Ay, win nga ron, baraw. Ay nalipatak nga dapay gayam gawgawak. Ay tulungan nakmankit day tapno malpasan. Anya? Sana balay. Talupot mimot lang kan ni tatang yun agita. Rugyan tante agigaw-gaw dito yung karayan. Waldaw. Sige, nanang. Kunak mo may kulay, imutin na kiti dinabaan nyo. Dapo tayo sumutin bagayo itay. Gaya, dapat talo abat siya, asana nagawgawan. Ay, pasensya kan Waldo Tulungan na ko. Tapno darasta amalpas. At dahil nanang, naibunag ko amin ang dagitili na banyo dito balayaw. Ay, agyaman akbarok. Ay, agawid ang karo din, nanang. Ang mga urayan na ko ni Remy. Ay, mabit lang barok. Apay, nanang. Ay, kadwa nakpay man nga agibalay-bay. Anya, nagadudag ito nga ibalaybay, nanang. Agtayo kanti pa nagkita, kapoy tinakaro abisain. Mabit lang dito nga ibalay-bay, barok. Waldaw, nasaya ata da kagayam ditoy. Apay ka di ipag. Imanehom ko madya kotse. Adabit mapan ko gatangan iji ili. Anya, Ay, siyak pa'y ti una atulungan, Waldaw. Agibalay-bay tapay. oh Diyos. Waldaw! Mapanak ko maijay balayaw. Namada ka matgayam dito'y paraangan. Imanihom jay tricycle may. Tamapan-tamanan ijay ilay. Gigidan kayo mutin, amang ibaon kanyak. Diyak pa'y nangan, kit maulaw ako ni tibisain. Di ka madanagan bayaw. Pakanang kanton ijay mall apapananta. Ay! Syakti mo na nga itulod ni Waldaw. Baby, napatag jay papanak. Ay, aguray kayo man. Siyak pa ititulungan ni Waldaw nga agibalay-bay itilupaw. Anyamot ni nanangan. Apay ang nagpukaw kamatan, Waldaw. Buisit! Naglaing kayo nga gibaon. Diyo pa'y panunutay no nanganak ko no saan. Ay! Imbundaris mo matanda giti kalablaba alupot, Waldaw. Urang pa'y daita. Ay, Tara kamin dagito. Dan- Tigba. Waldaw, iso ngay masita ka. Ay! Adawam ti asawam! Remy! Day tuyan di ibagbagak apagsasao tatang. Di ka unay umabuso, no di mo kayat ti mairubaw. Nakaro kayon. Paglablabos kayon. Aramidin dakmutan abakan.
Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka unay umabuso, no di mo kaya ti mairubo. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibiyag! Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken iti mat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kastalatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.